Munajat artinya berkata-kata ataupun yang mengata hanya Allahu Akbar, itu yaitu Allah jua. Yang mengata Allahu Akbar itu Allah jua, bukannya kita. Adapun kita ini adalah hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi berkata-kata itu tidak dimaknakan munajat itu bisa meminta kepada Allah, memohon kepada Allah bisa, atau munajat itu adalah satu jalan menyempurnakan tubadil. Itu di dalam perkataan kita ditubadilakan, tidak ada yang sanggup memuji kepada Allah, tidak ada yang sanggup memuji kepada Allah, melainkan Allah memuji dirinya sendiri dengan diri hambanya. Jadi pada syariatnya, jahilnya kita memuji Allah, tapi pada hakikatnya hamba kalau memuji Allah, melainkan puji Allah sendiri kepada dirinya. Karena apabila hamba itu memuji kepada Allah, itu ngarannya puji muhaddas bagi qadim. Puji muhaddas bagi qadim. Muhaddas ini pujinya itu pujian. Arti puji muhaddas ini puji majas, puji nang kada nyata. Majas itu kada nyata, puji hamba. Kenapa? Hamba itu kada kuat memuji Allah, melainkan dengan karunia Allah memujinya. Jadi majas saja hamba itu memuji Allah, sesambatannya memuji. Padahal hamba kada kuat memuji Allah, melainkan karunia Allah. Ada juga muhaddas memuji muhaddas. Memuji muhaddas itu sesama manusia. Kita memuji diri manusia, memuji kawan, melihat sesuatu nang menonjol di diri kawan kita puji dengan kada etikat menuju kepada Allah, itu ngarannya muhaddas, memuji muhaddas. Adapun qadim memuji qadim, itu tadi ialah munajat, tergantinya puji seorang hamba dengan puji Allah sendiri. Ada kala kita memuji Allah, la haula wala quwata illa billah. Apabila kita ada mengganti puji kita itu dengan tujuan munajat, mentubadilakan puji batin kita nang Allah atau hu, puji lisan kita nang Allah Akbar atau la ilaha illallah atau subhanallah dan sebagainya. Ada kita tubadilakan dengan menuju munajahnya Allah, maka sesungguhnya puji kita itu nang kada tahobong lawan Allah adalah puji sia-sia, puji yang sia-sia. Jadi ada kawal diambil makna puji seorang hamba itu. Makanya kita diperintah oleh Allah untuk selalu mengingat Allah, berzikir, memuji kepada Allah. Perintahnya pakai itu dulu kan. Cuman perintah Allah Ta'ala itu Allah nang maulah perintah, Allah juga nang melaksanakannya melalui diri hamba itu, supaya kelihatannya hamba itulah nang menggawinya. Padahal hamba itu karena kalau menggawi napa-napa kecuali itu tolongnya Allah. Jadi kita nang takbir ta Allahu Akbar, maka itu sebenarnya kalam Allah. Bila kalam kita, berarti kita ada berisi kalam. Ada kalimat kita ini guru diinjami. Diinjami itu ada dua kemungkinan. Bisa diinjami itu sadar pada diinjami orang, bisa juga diinjami itu rasa ampun saurang. Yalah, kadang-kadang nangaran kada merasa ampun saurang, ampun orang juga aja sarahai, lalu mainjam kandaraan itu nangaran ampun orang sakahandak lubak rujukakan pun rajahakan ampun juga aja, itu ngarannya mainjam kada beadab, kurang ajar. Naik tingkat pulang semua tuh sini, nih.
kali yang minta banyu. Hujan banyak banget. Kamu minta banyu ulun murid pohonnya jangan lagi butul. Akhirnya karena kebayaran ledeng. Ngantuk. Allahu Akbar. Ada orang tuh mengaji hendak instan. Instan tuh bahasa apa nih? Instan itu instan tuh hendak apa? Hendak lakas kan? Hendak lakas, hendak hasil. Ya kalau mengaji itu hendak hasil. Oh, beruntung kadang kawan minggu mengaji pun hendak hasil. Ulun bahari dapat ijazah. Dua guru mengijazahkan lamulan. Ijazah pertama adalah guru sekumpul bahari mengijazahkan. Ijazah salawatnya Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi kada membuat wa barik kada yang biasa Allahumma salli ala sayyidinanya tinggal dua. Nah, abdika wa nabika wa rasulikanya tinggal dua. Nang handapnya salawat ummi nang asalnya salawat ummi. Allahumma salli ala Muhammad. Guys, kerja kada buat sayyidina. Ya Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa bariknya tinggal dua. Itu disuruh bahari mengamalkan 10.000 samalaman. Ada banyak 10.000 ya. Mengamalkan samalaman 10.000 dalam jangka 2 tahun. Dalam jangka 2 tahun. Ujar bah guru bahari bila nyawa mengamalkan itu nangai dalam jangka 2 tahun dibuka akan Allah Ta'ala futuh, dikarunia akan kasyaf. Tapi 2 tahun jangan, misalnya sebulan lagi 2 tahun, dulu kan sampai 1.000 malam itu bahasa. Nyawa hendak langsung nyawanya haji itu ujahadahnya tuh kuat, muamalahnya tuh kuat, murakabahnya tuh kuat, musyahadahnya tuh kuat. Amun 4 macam tuh kada kuat ilmunya benar. Nangaran tasawuf ilmunya aja. Buma lah tahun ini, bumai berapa 100 borongan bang bumannya habis lah bumai kada. Nah hitungan bumaannya aja nang 100 borongan, nang mau bumai 2 borongan. Nah hitungannya kada kuat. Udah itu ulun dapat pulang ijazah pada guru ulun Aran Sidin Ki Haji Muhammad Idrus di Martapura juga, sama ijazahnya itu juga. Allahumma sholli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Dibaca di Sidin 2 tahun. Sekalinya ulun membaca kitab Ad-Darun Nafis. Dalam kitab Darun Nafis itu ada amaliyah itu nang diamalkan 2 tahun. Insyaallah bila orang mengamalkan salawat ummi itu 10.000 samalaman diamalkan 2 tahun, orang untuk asap. Orang untuk asap. Dengan satu catatan, kasab bukan tujuannya. Dengan satu catatan, paham bukan tujuannya. Dengan satu catatan, maunah bukan tujuannya. Bilanya tujuannya kasab, maunah, ini dan itu kada jadi. Itu padilat aja pada akan guru tuh. Cuman padilat jangan jadi tujuh. Bila jadi tujuan kada jadi. Kita hendak amalakan situ. Udah talkin malam ini saya hendak mengamalkan bila kada sanggup berusaha. Malah payun dan membimbingnya. Dicoba-coba dulu, dicoba buahnya, dibaca 1.000 kali misalnya. IP hijam mulai jam berapa membaca. Nah,
ini munajat juga. Ini munajat, ini salawatnya nih. Salawat munajat membaca mutan jam berapa? Sejam toh, sejam tuh 1.000 tuh. Berapa tuntungnya? Tuntung pas saparapat jam. Kira-kira bilangnya saparapat jam tuntung Pak 1.000 tuh berarti 10.000 tuh 2 jam setengah ya. 2 jam setengah ya. Sampai 3 kilo. Kecuali dia membacanya belagu-lagu. Allahumma. Nah itu mah kamu kan bakat untungan nih tak. Atau tasbihnya culas. Kalau bisa. Nah, Allahumma sholli ala Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa sabaris saja 10 kaki. Nah itu jelas dengan amal hendak korupsi jadi apa amal jadi korupsinya itu ada kawan diulah jadi pembakal manusia bamanya korupsi kawan diulah jadi pembakal. Dengan matian mereka. Amin. Mau pagi aku pelajari matian lo. Muridnya wani amin kabul. Amin. Amin. Jadi bahari waktu mengaji 4 makomin ikhram, tobadil, munajat, mi'raj itu disuruh guru bahari mengamalkan 3 hal. Amalannya lain bacaan. Bahari itu lain bacaan, lain amalannya suhud, muraqabah. Amalannya muraqabah. Ujar sidin nyawa nangai hendak wasil ilmu ma'rifat, hendak wasil ilmu hakikat ma'rifat itu, hendak wasil ilmu Nur Muhammad itu jalani 3 hal. Apa itu guru? Yang pertama ujar sidin nyawa unda suruh mencari tunggal di padang banyak, mencari tunggal di padang banyak. Nah, yang kedua mencari sunyi di padang rami. Yang ketiga mencari tarang di padang kadap. Bila nyawa dapat mencari 3 hal itu nangai nyawa insya Allah diberi karunia hakikat ma'rifat. Mencari apa tadi? Mencari tunggal di padang banyak, padang rami. Mencari sunyi mencari tunggal di padang banyak, mencari sunyi di padang rami, mencari tarang di padang kadap. Suruh guru masih ya cari siapa tak ya tadi teh jalannya mencari tunggal di padang rami. Mencari tunggal di padang rami itu Tuhannya duduknya di padang rami. Nah bila kawa duduk di padang rami itu manunggalakan nang rami jadi anda pada hakam tak unda bahari kan di pada hakan guru dapat sorangan aja. Ada ini kadang udah pada hakan kuncinya kita nyawa kan tadi mau bila duduk di padang rami kawa melihat nang rami itu tunggal. Iya tak? Bilanya di padang orang banyak tuh nah melihat nang banyak tuh tunggal. Ya itu hakikatnya. Melihat nang rami itu sunyi. Sunyi itu tapi rami itu tapi sunyi. Jam apa toh? Kayak kita nih rami lo banyak orangnya. Rami nah kayak ini nah. Tapi hati kita harus sunyi.
Hati kita harus sunyi. Sunyinya lawan siapa? Lawan Allah aja berduaan. Hati kita tuh lawan Allah aja berduaan. Najatnya orangnya rame banyak. Nah, nang mau ulah sunyi hati kita tuh, hati kita jangan umpat rame. Nang rame itu jahir aja. Nang rame itu jahir aja. Hati jangan umpat rame. Hati itu batang tubuh bergaul lawan makhluk. Hati cuman bergaul lawan Allah. Jadi kawan yang paling setia ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada suah ninggalakan kita. Cari tarang kadang-kadang. Mencari tarang kadang-kadang. Tarang kadang-kadang tubuhannya hidayah ditunjuk wahyu Allah Ta'ala. Hari Allah Ta'ala nyambat kesan Nabi kita wahyu. Wayah ini hagan kita hidayah. Ngaran wahyu ngaji udah bisa. Sumpah ya. No. Ada kami ada orangnya ngaji kada bisa. Ngaji kada bisa. Bersair membaca syair kada bisa. Napak tarbang harap. Manusia itu hebatnya gitu Allah Allah. Inya disuruh menyanyi, dia kada tahu nang pacangan syair nih habis, dia kada tahu. Menapak harap. Jadi bila menapak ini begendeng batisnya nah. Jadi bilanya naik, injak naiknya, nampaknya toh. Bila habis gawil dung injak. Jadi pokoknya nampak lincah bener, cuman habis lagu kada tahu. Nang naik turun tuh nah. Tahunya. Assalamualaikum Zainal Ambiyah. Assalamualaikum azkian naik kau depannya. Tuh pada digawil kan naiknya tangan ini. Jadi bersih gawil. Ada ulah nasi kawan neta. Tapi ada kemampuan ringan. Tongnya juga pulang. Yang biar bagus suara menyanyi luput not. Tinggal ada yang tak laju pada musik, ada yang tak beli pada musik, yang kayak di berut kelompok untau tuh lapas menjejak, ada cocok lawan babun, gawi habuannya nenta 3 hal nenta, bahari manggawi ini tubuhannya bersambuk antuhor dua guru, nah beizin bujur-bujur, minta redha guru supaya wasil. Minta perlindungan, minta bimbingan dua guru. Ini belain ilmu hakikat ini muanya kada kayak ilmu syariat. Kalau ilmu syariat itu kita dapat ijazah, dapat sanad. Nah, sanadnya misalnya amaliyah ini sampai ke Rasulullah SAW, sudah penjajahan aja stokong tabil to. Tapi kalau urusan hakikat ma'rifat itu ada kawabuhannya belapas pada guru. Bila belapas pada guru hantu awannya. Jadi amaliyah melalui ilmu hakikat ini berbeda lawan amaliyah syariat. Amaliyah hakikat ini perlu pengawasan khusus dari gurunya. Bilanya kada diawasi oleh gurunya amal kasih tuh kamari. Ulun buhan pianne nang cangkal lawan pangulir ring tahu. Mang kada boleh disambat. Aib. Ngajak bangun Melandau gitu, aku kok. Nah, pagara bersalaman dua kok. Bersalaman dua kok nih, ndak isi CCTV itu bang. Larang dari. Amin. Harga CCTV-nya itu 10.000 salawat umi dalam 2 tahun tuh harga CCTV-nya. Kada ada rupiah, bang kada kawan ukar di kurang. Harga CCTV-nya ta 10.000 salawat umi dalam jangka 2 tahun. Apa kabar? Aku bisa kada sama aja. Nyata kada. Yakin. Sanggup lari.
Ikam itu ada sanggup, aku jangan ada sanggup apalagi ikam. Mi'raj artinya lenyap, tiada mempunyai diri, hanya Allah Ta'ala, bukannya kita. Adapun kita ini adalah hambanya Allah Ta'ala. Lenyap itu baik kada lagi bisi wujud. Lenyap itu kada lagi berisi sifat. Lenyap itu kada lagi berisi af'al. Lenyap itu kada lagi berisi asma. Melainkan nang itu semua ampun Allah Ta'ala. Mana guru ampun kita, hak hamba kada berisi apa-apa. Ngarannya gini, hamba itu kada berisi apa-apa, tapi hamba itu dimiliki oleh Tuhannya dan bukan memiliki apa-apa nang diulah Tuhannya itu hamba. Ulun ulang, hamba itu milik Allah, hak hamba dimiliki bukan memiliki. Jangan terbalik. Dan hak hamba itu kada boleh memiliki apapun di dalam dunia ini, nang itu ulahan Allah Ta'ala, kada boleh dimiliki oleh hamba. Bahaya amat. Kayak tau aja, maka aku dua sudah bisi motor. Itu ini hakikatnya masuk akal. Nang kada pacangan, kita ini selamat bila kita ini merasa memiliki sesuatu apapun di dalam dunia ini. Nang orang bioghairi hisab tubuhannya ini kada berisi apa-apa. Orang pak ibadah sekalipun, amun inya merasa ibadah itu ampun inya dihisab. Jadi jangan berisi apa-apa, berisi diri, jangan berisi sifat, jangan berisi afal, jangan berisi asma, jangan berisi napa-napa, jangan tubang dah. Lanyap. Makanya mati orang syariat apa? Hancur. Mati orang syariat hancur. Ada juga yang mengatakan mati orang syariat putih kuning. Mati orang tarikat kurus karing. Mati orang hakikat lamak mungkal. Mati orang ma'rifat lenyap ada bekasnya. Datu Suban tuh guys, tahu lah Datu Suban lah. Soal sama kami din Syekh Saiban rantau tatakan. Datu Suban itu meninggalnya kada bakubur. Sidin kada mengalihi orang. Datu Suban itu meninggalnya kada bakubur. Waktu Sidin hendak bulik itu murid Sidin itu dikumpulkan. Datu Marukat, Datu Karipis, Datu Ganun, Datu Ungku, Datu Rangga, Datu Niang Talib, Datu Labaiduliman, Datu Sulaiman. Imbeh itu pulang nang babiniannya Mayang Sari, Niang Bulan, termasuk Datu Sanggul, Syekh Abdul Samad. Jadi murid Sidin itu dikumpulkan waktu Sidin hendak meninggal dunia. Aku aja Sidin hendak bulik. Lalu murid Sidin itu berduduk di hadapan Sidin, lalu Sidin berdiri berjauh pada murid-murid Sidin itu. Ya, bisa kasih tukar kursi itu misalnya, nah berapa meter karena mau ukur itu loh, tahu ukurannya. Imbah berdiri. Sidin ini sampai sudah saat aku kembali kepada Allah. Lalu Sidin mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Batang tubuh Sidin itu menjadi cahaya. Lalu cahaya itu memancar ke langit. Terus cahaya memancar ke langit, dan cahaya di bawah ini ditarik ke atas. Imbah hilang cahaya mencungul kokos, imbah hilang kokos ada lagi Datu Suban itu. Jadi kubah Sidin yang dirantau itu tempat Sidin hilang.
Jadi sidin mati kada bakubur tempat sidin hilang. Itu saking mesranya mandarah daging ilmu makrifat da Allah Ta'ala. Ada kita nih mun hilang paling sasat di rumahan situ. Jadi dahulu pian ada ngeliat Dato Kalampayan di negara ngaran sidin Syekh Muhammad Tahir soalnya belang sitak aduh ayah buannya nih. Syekh Muhammad Tahir itu bahari cucu Dato Kalampayan yang berdiam di negara sidin itu bahari ada bakaramat belum kurang alim biasa aja. Pada zaman sidin hendak tulak haji itu nang tabuka mau nah karamah sidin. Dato Muhammad Tahir itu imbah tulak haji bahari tulak haji bakapal. Tulak haji bakapal sampai tengah laut bunnya ain. Syekh Muhammad Tahir itu kapal nang ditumpangi sidin itu mati. Imbah mati kapal nang ditumpangi sidin itu ada mau hidup lagi lalu buhan bahari itu kan ada nujum bahari pakai nujum paramal ditamune nujum apa nih kapal jadi mati lalu nujum itu memberi pendapat di dalam kapal kita ini nujumnya harus syarat juga di dalam kapal kita ini harus ada nang dibuang bila kada dibuang kapal ini kada mau hidup. Siapa kira-kira nang dibuang cari di dalam kapal ini ada ngarannya Muhammad Tahir itu nang dibuang cari orang ABK anak buah kapal. Siapa Muhammad Tahir siapa Muhammad Tahir siapa Muhammad Tahir siapa Muhammad Tahir lun dapat ini sih kita kau ngaran hapon mengaku kan tahu kan yang dibuang udah Tahir dah. Jadi apa aja sih deh, kurang kebayaran apa? Ada, minta maaf kan, minta reda, nama kan tinggalnya di sini. Pulau mana sih? Tinggal tengah laut di mana aja kan di pulau lah, di mana aku tinggal sini pak? Aku amun bayar 2 kali lipat kan dia ujur Dato Tahir aku bayar nak ada pian bilanya masih aja di kapal nih, ada mau jalan jadi pian dikorbankan untuk orang banyak. Apa bong nggak semuanya. Kalau orang bayar itu demi orang banyak selipung dibuang siup sini ada nyaman di tengah laut coba pian bertimbang tengah laut situ ngomong ada siup gimana imbah ditimbai hidup kapal kan pulang juga tuh cucuk banyak kisah tulah kayak orang lagi Dato Tahir itu sudah orang kapal kan lagi selesai Muhammad Tahir selesai di tengah laut. Ternyata Syekh Muhammad Tahir itu imbah ditimbai ka banyu adampar di satu pulau kecil, halus pulaunya. Di hati sidin sadar soalnya di polos itu kuburan aja. Kuburan aja di situ. Didatangi ada seorang laki-laki berpakaian saraba kumuh. Takone, "Di mana ulun?" Di pulau. Ini kuburan siapa sih nih? Ini kuburan orang nang bila mati di laut. Sini kuburannya. Pian siapa? Unda Nabi Hadir. Kakak ditimbai kata kamu Nabi Hadir. 3 hari di situ mengaji siang malam lawan Nabi Hadir. Setahun mengaji lawan Nabi Hadir itu ujar para ulama kita sama lawan 30 tahun. Berarti 3 tahun, 3 hari kadinya sehari sama lawan 10 tahun 3 hari berarti 30 tahun bukan biar 30 tahun mengaji di hadapan nah soalnya sambil gunung ini bahan turun bahan ada nyawa tahu aja jaka bahasa kita toh unda nyawanya tahire hendak tulak haji dibuang orang tahu aja unda aja nak ujian nabi Allah hadir toh cuma ini hari Jumat kan hadangi ini ada Abdul Samad kawan kayak nyawa kawan Datu nyawa tak Datu Arsad
Ini singgah sini saben Jumat lo nangge mailang yang enggak. Berarti ya si Abdul Samad itu Datu Sanggul itu. Nah, Datu Sanggul itu saben Jumat bertamu Nabi hadir. Datang Datu Sanggul. Sanggul bawakan ke Makkah. Nih, cucu kawan nikam. Nggih. Kepingkut Datu Sanggul. Jangan berbincang. Kepingkut di bahu ada berbincang oma. Arab bangun aja tuh. Nah, sampai di Makkah pada dulu pada nama kapal. Ya Pak, nama kapal itu berapa bulan? Dari kapalnya jangan laju, dugu. Sampai di sana sekalinya naikkan orang nang haji itu tamu Tahir. Mau sampaikan Tahir, dia majak pergi sih. Tontong bahaji, tontong rukun sudah mulai kata molon babuhan nang di kapal. Ayo Tahir, aku aja Tahir sekali itu dicaburakan. Ada 2 kali, amas sudah siok. Oh sekali kita caburakan jara. Baik yang bulikan kayak Pak kebarangnya aja Tahir bulik kayak Pak aku pokoknya enggak. Jadi tuh Tahir. Kalinya orang bulikan dah tuh Tahir menghadangi di pintu baik Masjidil Haram. Lalu dah tuh sanggol ya mak. Hai ulun 4 bulik antarakan ulun ka negara diatar oleh Datu Sanggul Syekh Muhammad Tahir ke kampung Sungai Mandala di negara situ. Terdahulu pada orang bulik berapa bulan ada denang percayanya orang Tahir berhaji dusta wara Tahir di urang di Tahir aku percaya ada percaya urusan kulon Allah ada urusan lawan orang kampung. Maka sebelum datang orang nang berhaji bakapal tuh Syekh Muhammad Tahir jadi cemooh di kampung. Hal haji pas lo hilang. Palsu. Datang orang nang sakapalan imbah sampai ke Sungai Mandala negara kada buli ke rumah langsung ke rumah Syekh Tahir. Wah basalaman minta ampun segala macam. Bujur aja orang Tahir. Kisahkan orang kami caburakan Tahir. Kalian dulu sampai mereka. Oh berarti Tahir ini wali. Nah kawaliannya tuh dapat berbila imbah sidin tadampar di laut menganjur Nabi hadir bakawan lawan Datu Sanggul melihat ke situ maunahnya. Iya nang bakulah tanggul di negara tuh batabuk tanah atau gotong royong orang kampung Syekh Tahir itu tukang masak aja. Nyawa begawi udah tukang masak. Jadi memasak sakenceng aja. Sakenceng. Soalnya nggak kenceng bahari. Anum pak. Sakenceng aja. Tapi orang nasa kampungan tuh kaut saya hibaknya piring makanan sini tukang kaut tak kulilin sakampung habis makanan tatap nasi itu sakenceng bulik pulang bawa bulik kesan anak bini di rumah nasi kaut pulang cukup pulang nah, ada kita ada apalagi waktu nyaman kali kata gini bini nih Allah Tuhan ini mau berkisah menakib aja kita habis mulai banjir sampai kaluana kalau menakibnya di mana pian kuliahan kisahnya guru nah takuni nang diilangi kita tuh beilang wadah siapa misalnya beilang wali siapa. Nah kayak apa? Garang perjalanan pian beheri gitu takuni. Jauh sidit, talingnya kamu mendengar, talingnya kamu tulis, mendengar. Kayaknya ulun beheri ulun membawa murid 3, pemudaan ini nggak kayak Doni nih, ngaji ulun aku. Nah ini amalakan, hakon lama amalkan hakon naik. Punya hakon tuh hakon bujurnya ada nang hakon nang sambil dipahawai dari bama. Bawa baba ilang ke sebuah makam aulia Allah, wali Allah. Bawa bata 3, bakandaran aja 2 buah. Sekali sampai di kubur situ buahnya yang detakonnya bertiga dong. Nyawa melihatlah lawan dari kubur. Dak. Tapi ulun mendengar sing bukan Nyawa pang melihat lawan sidin, melihat tapi kada mendengar napa dipandir sidin.
Nah, si ikung melihat, si ikung kada, si ikung mendengar, si ikung kada melihat. Nah, si ikung nipang kembang, ulun mendengar kada, melihat kada. Nah, kejadian. Ulun belang nah, kawadah kait di dalam pagar situ ngaran sidin Ki Haji Ahmad Jainal Aklik dalam pagar toh sapupu sakali angah ilmi kawitan bini-bini beding sana. Ulun beelang sekitar jam 10 malam ke situ membawa kakawanan sakalinya bersuara sidin bacakan unda burdah nangai ja astaga tukang mama kebenyamuk ke situ. Ulun kai ulun burdah kada hafal amun mau layasannya hafal lain. Awan membaca burdah sini kayaknya nyamuk umur piannya membaca burdah ulun burdahnya kada membawa ulun kada hafal ada ya buku burdahnya nangai jadi bawah lapak ya. Nah dulu siapa pula membawa burdah di bawah lapak ini. Aku nih kawan ada membawa burdah kan ada gua ada di bawah lapak macam-macam gua kawanan nih mau kada mau baca burdah cuman sapasal aja pasal nang pahabisan amun pasal seberataan ulun kayak maaf aja ulun tertahan nyamuk bener bacaan aja udah pasal nang pahabisan babinya tukang anu di ahli kubur itu biasanya bisa kayak gitu kan kita berilang ini membawa oleh-oleh sesuai lawan apa nang dikatujuinya waktu itu kita misalnya membawakan wadah untuk orang katuju kok oleh mau kenapa? Hah? Makanya ngaji kurang sekira utak tuh bersih hati bersih. Ulun minta apa banyak bila ulun ziarah ke makam wali ulun kada melihat lawan ulun ziarah itu kada ziarah lagi. Nah, sombong ulun di bapan dia. Dia sombong sarahai. Kadang dulu gitu guru jujur guru ini guru jujur ini guru pesantren kamu mau guru tampang ini jujur guru ini guru pesantren mau sidulamin situ aja yang sidulamin mau alim ulun mau sidin alim ini cuma ulun gua naik tabarung disuruh bukan dia mulanya ulun biarang kakubur itu ada melihat lawan nang dijirahi ada jirah lagi makanya ulun tahu jadwal walinya ada jadwal wali itu ada jadwal ulun tahu ilmunya ada enak lah hendak toh iya suruh beramal wak ini nah malamnya tuh badil nang melihat kada saurang nang mendengar kada saurang nang munajat kada saurang nang becungol diri seorang jangan lagi amping becungol-cungol nito biar bilanya kita nih merasa ada kada lanyap pak maaf lah bila kita nih merasa ada terus diri berisi kada lanyap kita di dalam hadrat Allah ada terus berisi diri kita nih pak disambat orang gin sarik dihina orang gin sarik dicemooh orang gin sarik kenapa diri ada inya ada diri nama ulah sarik sambat ulang bungol aku tuh saulah hah kalau aing kacak pinggang mudah-mudah kayak kamu nyakuit aku tujuan perumahan mulah aku nih pintar wah kenapa sambat ulang bungol sarik kenapa inya ada berisi kepintaran para sainya ada besi kepintaran, ada besi ilmu. Tunang maulahnya saling disambat bungul. Coba jangan berisi diri. Sambat bungul, katakan aja. Bungul ikan, jujurnya pintu. Berikut, ada bakal kalah kita. Biar bang guru disambat tunang bungul, sarik lah. Itu coba nah. Orang nyamat bungol juga soalnya apa? Orang nyamat bungol tuh berarti orang tuh memadahkan kita
kada bail artinya memadakan itu petunjuk hidayah kurang nyambat kita bungut itu hidayah bahwa kita ini kada berisi ilmu itu jangan diambil bungolnya itu jangan cari hikmah daripada sambatan orang mang bungol lah gimana ini fakir miskin jujur juga sarik kayak kita mau ambil input di panggilan ini tuh bukannya nih tapi wujud Muhammad ya mim ha mim del oh iya wujud mim ha mim del belang tahu Rasulullah tuh diludahi orang di muka sarik lah ada ludahi orang di kepala lalu besok lagi cari lagi ludahi lagi 3 kali ludahi sekalinya nang keempat ada lagi orangnya anaknya Rasulullah langganan sini nih lagi di atas dia kan rumah Arab tuh kan negara tinggi kita Rasulullah lewat ludahnya mulai atas atap situ mana lagi ya Rasulullah dicariin nama ludah itu namun kita sekali diludahi orang bisa jalan lain si anu gering ya Rasulullah gering kah berhulu pada nang lain mah nang diludahi berhulu pada nang lain mah ilangi ada kita tulaha makanya ada mau wasil ilmu hakikat jadi itu aja diri apa hari dia buru anu kai jenal akli itu ya tadi kai jenal akli itu orangnya watak galaran sidin di Martapura tuh dalam pagar tuh Ahmad Jagau nama sidin Ahmad Jenal Akli di galarong Ahmad Jagau karena cerita karena Ahmad Jagau tuh sidin tuh gencang orangnya membatak maulur kapal tuh surangan nah, jadi bila sidin kada tapi berduit tukar beres ada tuh kapal di Batak sidin setiap siang hari ada kapal di atas tabing abut orang sabung mau ulur kada kawan datang sidin gampang di sidin kena kain ulur kan berapa upahnya juga di sidin mau kain mau ulur kain ini mengambil upah aja padahal mau Batak sidin menakib walinya macam-macam Jurang 2 balik bares kaya antar bares ke rumah kaya aku hendak kayak itu bang ikan apa jaya kalau dua aku nih ya lah yakin yang dua aku nih membuktikan sudah Allah harapkan aku dah aku mampun juga siapa yang memuji pada diri seorang tawadu tuh buahnya dibatin dimuntungnya ke rusak tawadu jangan tawadu itu andaknya dibatin mun dimuntung nih buahnya ay bisa tatawaduan banyak wah ini tawadu tuh pencitraan supaya dilihat orang tawadu belum kada ay kuciak sampai ke Makassar tak ada kuciak jurang ikam nih alimnya untungnya ikam nih kada ini apa ampun Allah Ta'ala juga rumah kayak itu cukup alhamdulillah terima kasih kalau sana kada ulun kada habis apa-apa juga kada usah dipander kada bisa apa-apa tuh rasakan jangan dipander undan kada bisa ilmu undan kada bisa kepintaran undan jangan dikaku pada diisi itu dirasakan pahamlah nah, itu nang nilai tawadu di hadirat Allah Ta'ala batinnya merasa bukan muntungnya nang bepander mun ulun umah guru pin alenya nya ada tahu julun ini jangan ini nang dipandang Allah Ta'ala tuh batin mun kisahnya aja kesana kisah tawadu tapi dalam hati hatinya ho model bangga tapi muntung ulun latih aja batin aparatik di hati buang ngai maka
Makanya perlu ilmu tauhid, perlu ilmu hakikat. Itu hagan apa mah mujulakan batin. Jangan berisi pemandiran lemah lembut, berisi karas hati kajong karas. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, aku ini ujar Abdul Qadir Jailani, pimpinan para wali pada masa ini. Apabila buhan ikam tu ingkar lawan perkataanku, ikam itu semuaan di bawah telapak batisku aja sidin. Ikam tu semuaan di bawah telapak batisku aja sidin. 200 wali nang ada di kampung sidin itu, satu nang ingkar, Abdul Qadir Jailani sombongnya mau pandir, langsung dicabut kewaliannya. Nah, didengar secara lisan pandiran Syekh Abdul Qadir Jailani itu sombong, congkak. Buhan ikam nih semuaan di bawah telapak batisku. Sombong kan ada? Ada nang ingkar wali salah satunya dicabut kewaliannya. Jadi orang biasa. Ada lagi guru di situ orang belajar di tasawuf. Bila ada ma'atari badas lawan gurunya, ada memberi duit lawan gurunya tuh. Oh cabut hadat ikam ya. Oh cabut. Ini guru yo renglal yo. Kenapa kisah sahabat orang cabut-cabut inya seorang nang berucap inya seorang nang beetika itu. Ya bilangnya sebulan nih doa harus datang membawa bara membawa duit mata di dulu tuh. Saban hitungan dia tuh bila kada datang udah baca catatan kalau sidin tuh lah. Pokoknya 3 kali berturut-turut akan datang kantor dicabut sahabat. Sekalinya pian lambat lampu terjadi. Ternyata beliau itu menggauli bini murid 29 itu. Bangai bini. Aku tanan sahadat dicabut. Dan mengaji bujur-bujur di buahnya. Pokoknya kuncinya ujar Imam Abdullah Al-Haddad. Nyawa tuh mengaji tasawuf itu biar nyawa jadi Tuhan. Kawal jadi Tuhan. Karena kawal juga kalau nah itu peribahasanya sudah tahu aja karena kawal tuh. Biar nyawa jadi Tuhan ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Tapi nyawa Muhammad Rasulullah nampak di diri nyawa itu bujur. Apa maksudnya di situ? Syariat Muhammad Rasulullah itu ada. Artinya menjahirkan baginda Nabi itu dengan syariatnya. Ini karena ini bapak ngaji, semua semboyang lagi, itu semua puasa lagi. Apa aja semboyang harus punya jiwa semua inya jiwa. Inya. Itu tasawuf abal-abal nang inya atau inya kan inya. Orang mengaji ini memisahkan diri lawan Allah, memisahkan diri lawan Rasulullah. Ada boleh buat tunjulan inya juga. Apa ada unda sembahyang ini nanang takbir ini inya juga, unda kada kawat. Itu lain tasawufnya. Ada boleh buat inya. Pelandir. Nampak terbang salah kadang buka tangan. Dong, dia bahan berlebihan sedikit. Entang tidak kawan. Nah, panggil menampak salah. Ada unda juga, inya juga. Itu lain tasawuf namanya. Itu mau hulot. Tasawuf itu batin berisi ranai. Di luar kada boleh dipandir tasawuf. Tasawuf itu hakikat kemesraan diri kita lawan Allah. Bila dipandir itu majelis makamnya, taklim makamnya. Di warung tasawuf. Di gereja petang tasawuf. Di warung jablay sama kalau mau pasar. Iya. Mau ngetik di warung jablay melihat tambah limpong-limpong. Ini semua kehendak Allah Subhanahu wa taala. Undang ini apa? Undang ada badai juga aja. Wah, kisahnya undang ada badai juga. Jadi undang melihat burit, melihat paha, melihat susu. Undang ini ada undang ini dilihat akan Allah. Wah. Ramak ini. Makanya itu. Dan kena bila tak masuk ke neraka, nyawa kan beda jasa undai nyawa tak masuk. Sabar. Alhamdulillah sudah aturannya bahwa inilah rakam diri segala aulia Allah yang kamil mukammil, yang kamil mukammil adanya. Ajar
Syekh Amin Qutbi bepander lawan Abah Guru sakumpul waktu sidin mengaji lawan Syekh Amin Qutbi di Mekah 40 hari sidin mengaji lawan Syekh Amin Qutbi. Dinyatakan oleh Syekh Amin Qutbi, wahai Muhammad Zaini, habis sudah nangku ajarkan lawan ikam. Nah, imbah ikam bulik kena ka Banjar, aku ada malajari lagi, aku tutup pengajian. Jadi Syekh Amin Qutbi itu imbah Abah Guru sakumpul kembali sidin kada mengajar lagi. Bulik ajar Abah Guru sakumpul jaka ikam Jainiyai ajar Syekh Amin Qutbi mengawani bunda di Mekah sini. Kada kawa ulun buruai, ulun malam tadi melihat mama ulun melambaikan tangan menyuruh bulik. Dan ulun melihat juga kapal Safinatul Aulia berpaling haluan ke tanah Indonesia. Jadi ulun bulik ada apa-apa. Tahulah Muhammad Zaini ujar Syekh Amin Qutbi, ilmu nang ikam kaji di Kalimantan di Banjar, ilmu nang ikam kaji di Jawa, ilmu nang ikam kaji sampai ke Makkah tanah haram sini, semuaan itu Zainiyah sauting aja kesimpulannya. Apa itu guru? Dia Abah Guru sakumpul. Noqtatul ghain taral ain. Noqtatul ghain taral ain. Tahu lah artinya? Sama. Tahu ya. Guru tahu. Itu kesimpulan ilmu hakikat yang diajarkan oleh Syekh Amin Qutbi. Apa itu guru artinya dulu? Noqtatul ghain. Hapus. Awak kok. Noqtatul ghain, hapus huruf ain gitulah. Hah? Noqtatul ghain, titik ghainnya hapus. Taral ain, nampak kelihatan huruf ain. Huruf agen itu titik kelam. Agen itu berarti titik, dibuangi titiknya jadi ain. Maksudnya